marbona sakala mernata suhu merna punaugasan pinasama tu anak nami paduni diari nauli diari naringganon alanang majalo pasu-pasu pardonga seripeon anak tak do parimata sian tuhatta totu sahali nasiat dorata alani manang nabu hape disudi naung tajaloi doho nanang sijalota hola nalani asini rohani tuhatta do suasana usenu yang tau baru ita baru tabalas nerata nunga tababe bilang-bilang alani naing membuat tuan ulama hita parkibot nami namaro nami batua siapa paran ni silba per stongor do siakangan rap do boru bere pangiduan nami tomata debata asal luhur damang majo tomata debata ama anak do tot di Perbadia. Dati ma di pat denami sanggia ma lam tu marona hamu lam tu gudangna nang nama miu hamu nunga di bekamu alu tamat dari bata adro sama dia tami asa marmula nauli marmula nang naringkat di hami hasuton terlemo bima dia anak dok di permen namion beda mong majo godang mula-mula. Tema adorah so tapangido kodang dia lihat tapangido majo kodak so balai arok kubereng rupani arok marputar sakiri jai sadio marputar sakanan sabaga ando sidinai unang arok sakiri unang arok sakanan tabra anno parkibot nami gabi dung aku pangido hami alu tamat terewata jalan nunga marmula nauli marmula naringkan adorah so mangadiat debi hami baik damang majo kodak sobat tomat teraja do inata suripara nau pasangan pihami ya kusamu jadi mana tema nunga di pasato kamang namaro nami kondak sobat camat dari bata senggia ma sobat nami jalo tuhatta mai nuang pe nang mangadiat mahami asadiat anak gabi diat baru gabi dihami asubuto terlimu bima di anak nami alai sahali mahita ya
nama Nabi Yom mahita dok marmeme. Iyo. Halo. Jadi songoni manonate. Langsung mahita isi manabi isi marmeme alay manang nabo hapen non. Itak ni juluni padunia majo anon. Baru roh kita muse. Oh lah cika dia nate. Oh lah masih atur. Jadi perkusin nami. Gabi mang gabi. Pol dohok meme. Tuan nak do permen nami. Badang maju na duming kenai. Baik. Ya. asa daw gilirak kita kinami hasuton diari nauli diari naringganon dinang sahat kita masih siuhan do masih pol-poholan modo pesongoni siu nami do pol-pol nami dihitak kana martini dohul sayang kia mai lihat tuhata torok mana torok na sopiga saya lihat debata ma pisuk do parminotoan terlumu bima tuhamu naturas nami no ang dison dono nami ma songon na tua ador haruka ma tuku tuku ni lopu ador titi ma tuku tuku ni horpo nang sorma tua mahamu patuku tuku fahopu sahak mahamu tu namar nini sahak mahamu tu namar nono songoni ma di anak do di permain nami nunga tabuat tu tua ni ulau non di tangyang nami hami naturas mo na tingkal humudison tangyang nami tamat terebata siang giak ma naolo mangihuto naolo pangihutan naolo marsiajar jalan naolo ajarat tuara na mangihuton manang idia pihamu songon hatan ni amat tapat di tanak kiningan sada marohamu dono nami ma songon hatan ni tua aniyam ma pagawi na tinamutabuan arimu magawi tujulan nyarion mari kita tangyang nami asal maolo hamu masih puluhan saat ni solu saat tibotian ni tegeras saat mahita tu panggabian jala saat mahita tu parhorasan songoni mahata siak kita sudah nomor tidur alai mang nau hape
Tong dodo horon ta mau liati. Marnata suhu. Oh lo bagus. Gabi orang songoni na bui terbaik kami. Na batu dulas ni roha nami di nong majalo pasu-pasu pardongas taripion anggi nami. Pos roha nami itu dia batama hita mangalu-alu anggiat. Tunga apa sini tani rohata terlebih di keluarga di anggi nami apalagi di tikon tuaran nang ro di pasar di batama sudia kapi nang idona. So ni manang tuita kana mana-marangi saya tabal mandi hita kadus di roha sian ado tuaran nang ro. Na ulo mahita di bature dia kade hahangina. So ni mal dihamu hahangin nami. Saat tu sita batu anak kino nanti damu teh. Stong kurvete. Mau lihat ya mak di radio ni rohamu na batureo kami. Di batama katami yang ta di pasar sudah sakap ni rohata. Sailam di tabai di hita kadus ni roha sian ado tuaran nang ro. So kon hata ni tu masih horun nami. Firma poki baul-baul pertalongan. Firma terdita sudi. Kita pino pernah si tongkor. Saya jomu-jomu kapangomuan. Lima hata mau lihat na bui tarpasata mi upasata mi mulak tu protokol. Tuhami akka hula-hulamu. Nuai kepasata mi ma. Tuhamu boru nami, boru tubuh, boru jabu, boru napuan, dohok boru tua, dohok si matuan di boru. Nuai nguliak kami tiki. Rajane mi akka nang. Di besa tikion roro hami geleng muna saluhna. Di besa tikion tung so biga behami lasmar hamuna. Gabe. Kebetulan ala marhumah sama kegeleng muna. Tercangkut untuk keluto. Nah jelas marhamu kerajaan ini. Jadi di bagasan neon para musim nami. Aleng Roma kami. Mada foto nak kasih mata nami. Ala kebetulan ala hubir kami waktu songon na simpel mata bain ade. Jadi masuk nami hidup na dua-dua. Ala boru rengro. Hama kabanyaran itu pemaja orang pira. Siajur mula-mula na siajur mula topan. Pamujo. Orang Orang pira. mama ko dang mula-mula. La isum mako dak sobba-sobba. Tiap pamujo. Mga lihat tidak nosali. Oh, no. Dung mga lihat tidak nosali. Langsung mata sobba. Iya. Tengah tini ate. Ano? Ay oke. Tak pala mga lihat. Oke, duh. Langsung. Mala ate. Gabi. Besok ni ma. Dapat tu mama. Satu dua. Baik. Usaka. Sama jur. Oke. Besok. Ya.
Jadi sokoni ma karjan hula. Molo hami geleng mula siro nami sa luhuna. Di bisa tikyon. Mamereng ima tabali bilang-bilang dia mo hula-hula nami. Tarno mo bima dia mang naposo inang naposo ang dia ma. Lagi bi rumah tangga ning ganot tujuan nyari. Itong-otong ni hula-hula marga tabba. Nasong itong-otong ni huta. Nang ditong-otong ni marga purba. Dalam di soba namin naking totok yung time hula-hula na madokong. Tak sudah purugin na kesa ko palia. Tak sudah pa sa hato turajan hula niya si Bayano sa dia. Bortong sungoni vera jari mina budal ni soba namin. Martangin mang muteri bata tujuan na riyon. Asang gia dapat pabakan alo mak kami kalang masudi tujuan nari. Asa buju magar siya debe. Lapas atau nami dalam ni soba namin. Tuhamu kasih mau tanam sa luhuna. Atau ngang gia ma songon hatan ni matuan na madokon. Asa hawan siya baloma digamay dumina panamian. Horas mahamu hulu-hulu namin na majalo. So kung ni mahami kalang muna sa luhuna na mga laya. Batutu. Wah hata kita kalang ano ba sa taban. Ngabe. Dia so ni marajan. Amang boru do si matuani boru nami. Kuidahami do lasni rohamu. Molope nang di pasatamu akasobamu. Mardongan ringgi ni situ suara. Totong do di patoruhamu dirimu. Madok nasodong di patupahamu. Moletema kamang boru. Ajar nami pe. Dohok memenami tuhamu. Molo tungarong pe patupahamu tu tuhami akka hula-hula muna. Anggap pamu hurang dope. Napi natupamu nai. Asala mita pe itu hatta. Imatang yang nami. Jari sidohon nami tadarohamu. Akan nak neraja peparani namora. Maro marhata. Berjuroh marhora. Marroha. Jadi dohon nami ma. Sona terdetu tung najep piate. Akamang boru. Ola bang. Ibu main netaruge mangarusuge pora-pora. Manangise na burdu mara hula-hula. Ikom maduma jara satu nama mora. Jadi naroha nang manabi mahita. Tuk sabi-sabi kanjak piati. Olo. Aya, aboy. Ake buha nang saha masabi-sabi nami. Ah, gawe mang, gawe. Iya. Ido. Hora. Coba ini tempat. Ya. Jadi pinang ido ma. Tuhita kana Martin Rohon. Buha bekan pada monomon. Bola emang. Tiga. Coba ini tempat satu. Hei, mana? Lihat. Horas. Na ulu ni aring ganon. Tinang sahat kami di punggung ni lamamu. Dihita, luboy ma dihamang gedulumu. Di papar na putas, lupa tonga-tonga do silubo turuan. Boru bere nang bebere. Las roha di pertikianon. Di jojomu, rodo hami yakka anggidulimu soni buru-buru bereta. Na batu duon sila siroha hita di bawah sumason ni. Yang gini badoho anggi boru. Yang na satuan di bagason dia manguda doho inang uda. Tu soro penokaro nami inang uda. Mana na bahape torot doha mi akka gidulim narong di linggar jaduon buru bere. Aleho bartu petikian ida ma odo bertongtong nami. Sidohon nami akka inang uda dengan makurang yakka dion. Tungi de pertikian de buta pasu pahami agi ma hutik-hutik kena mangihut. Boy museu dingga seron dia kabartongtong tak. Dia sadao ni rohata di hitaro hamarang giluwi mahami akka gidulimu dia ka ulula lastroha to karena mangihut. Alani ima di harona badu surata. Ate. Masuk sono mata baik. Dangi langsung gudang permemen non langsung berbeda surat ya satu belasut. Badu surat apa katahon. Soalnya masih rohon nami tuhamu bonasu nami lubu metu mangudo inang uda. Diang gini banuang di bawah tikyon. Bolotung penonga di haron nami di bawah tikyon sodion nabu itu patu pahami. Ima pengurupion nami na batu duhon. Isa adalah siroah hita. Di ulah udah kena siroah ulun na maragamiro di haron nami nuain. Bolotung penos di terbaik kami. Molo betung ate dos rawatan non. Molo betung palatu. Ang giniban non nabu itu pasatami. Gabi. Nami. Las marohamu. Soalnya padokan nami dia mau bonasut. Hati-hati teban, dalam kundang tahu partisipasi dan ingkar
masong pengurupion nami. Ipan payun nami kahanggim. Luba mima di pol-pol nami. Tuanggi nami nunga di suatuan perumain. Batung las marohamu. Bulutung penuain kurang pas si rohamu. Di hari-hari haro nami. Siapa kurang yaka. Persahito mei di hitan mahamaranggi. Kano kujul hu hari-hari nabangi hu. Jadi bulutung pesawan nuain. Nebut apa-apa hamek kamang udah las marohamate. Doh inang udah. Soalnya masih doh nami. Dihamu bonus nami. Jadi doh semarohata. Di sima hita. Namar sisiu kan ate. Soalnya mana kita pertotor nami di sini kita masih sisiukan. Langsung di sini harus mengai masih sisiukan tuh kami. Oh gabe. Oh, jadi lebih cepat lebih baik. Iya. Nang masih biak kita kata mau dia mah. Jadi soalnya mah usuk kopi hami mah dia harus nami nungain. Tidak nambah tua. Minister batu mah perdas pelohot di batado siliut tua horas bah tadi. Batu tua. Pendokas sakabak. Gabe. Bodi mah mola. Mau dia mah jadi hatu songon tua. Aniyam mah pagabe na tinabutawan. Hari ini kita na marhamarang kima tujuan naram gabi. Asal meringkat kita masih paroluan. Matutu. Moro songoni be hata naringkan parkiwo nami. Basi dio pasahat do hasatan. Bain. Ora di mamura jadi ulang. Ora. Mangara di mamu raja ni hululan nami. Akaraja nami ya rong suko pa misalkan pergi lengumu. Hula-hula nami Raja Guguk. Soni manang tulang narobot nami si Mamora. Tulang nami nenggolan manulang. Bona tulang nami si Naga. Bona neri nami si Hoping. Soni manang tulang ni omak nami si Bolon. Soni manang di hula-hula nami na Martino Dohon. Manulang nenggolan Raja Guguk. Doho di hula-hula nami siapa na Martino Dohon. Si Tumorang, si Naga. Doho di hula-hula nami si anak Majai. Bajar Nahor, si Laban, Manulang, Nainggolan, Hutasoit, si Nurat, si Naga, si Burian, Nainggolan. Akaraja nami partikianaon hujau hami mahamu. Asaro mahamu. Di jauh-jauh nami, soni ma padohan nami, dihamu hula-hula nami. Bain panamun nai. Ya. Kita mulai aduk cepat. Ya. Hei media. Ya. Kau si somba kita baca lo peraspir. Hebat. Oh dia tembak katulang. Hei media. Ya. Tidak. Mulai kita ditembak masing-masing. Orang
Maica. Iya. Tabajono matulak, tabajono. Torono hamu. Yei bener. Sanono. Apuk. Gabi. Diamu amang baru nami sa luhuna. Kami ditikyot tung laslo dugsahat rohanami di pogo ni alamam muna. Si alanima kamang baru. Di alalas ni rohanami ditikyon. Sehat doami sa luhuna kahula-hula muna. Nama doa petok kamu amang baru nami hutem pator. Sayang kiak ma. Tutik kinero. Mamasu-masu matuhat tadi bata. Saya ditabay Tuhan madiamu hai. Sukai luhuna amang baru nami. Ba tusomong ni piang buru kaparo nami kaulula muna batong malas roha muna Gabi tulang. nakingan ado nga kaibon na tulang muna manang idam ito songo paraspir oti si sadia alay mangido do hami to amat tadi bata asa songo nedo ni tua pirma pakki bahul bal pasalongan pirma mo tadi muna sa lu na kang beruk kudo kay botok kulay ku songo niyang kaberku jomu makana matutu sidok bote ami Gabi hora tami tu dongan nami sa perdan ay tulang nami Ala hamido puna tulang, hamido pangulian di hamuna marhamaranggi, satu anak majai. Ala ninon, molo petung sono nunga di perjongjong nami, merhite-hite di lasni rohata di bagasa sadarion, di nataba bilang-bilang di hamuna, mau lihat matadok tutuhan. Ala ni akamang baru, rodo hami nunga edo aka natulang muna, molo petung, holaboras pirhu buat kami, songo namang olobo-lobi, di las nerohata di bagasa manogok ni Arion las marohani amu amang boro nami asa dohono matong songo kata ni si dua pirma pokki baul matong pesalongan pirma to dini hamu kageleng nami saya jomo ma dia kedalan ya ngomong songo ni mah atau pada kami ulah nenggolan mau lihat menang di hamu ulah nami di pogo ni alama pengataran berasaun di boro di hami nungga di pasangat tamu raja nami boraspir song kata munaido siul pun nami firma tutu poki bahul pasalongan firma tutu to dinami terlumu bimana do permen nami on jamu maka banguan songoni pe daran nami maka malatehon di kehadiramu las marohan ibadah do terdimuna silo boti maju kami tulang ala ya dok songono raja nami podamu tu kami iko manado ina maranggi elek marboru terlumu bi kosoba marhula-hula ala ni marang nabu habi raja nami molo pe holat takam marsoba iko rodo kami law marsoba kamu so na tua nak sudah ina burung atik pesopa dia dak sudah ada do pasatot nami sopa nami tuamu atik pesiben non tangan nasa dia ada nilas marohamak katulang Gabi horas parkibot main sopai iya parjul sana tiga tabajoro tahu dia katulang tabajoro hey
gabi ma di punguan namar las ni roha. Morope di nahorang pas di rohamu dia kasopanami. Tok kamaran itu is manakulit. Tungido pe nabuhi tarpasatami. Las maruhani badamu. Las maruhani tordimu. Marhide-hide tayang nami. Sa di bata madihamak kahasar matua tujuron narion. Asadong muse lau paniron nami dia kabarada tuar namang uton. Morosong oni pe sopanami nabuhi tarpasatami raja nami. Doron nami ma sondet na tua. Bakot namar halto man dia gata ni robian. Horas mahamu hula-hula nami nama jalo. Suang songoni maham ya kageleng muna mangaria. Songoni mahata nami tuhamu si matua nami. Tulang nami bona nyari. Do tulang nami tulang narobot. Do tusuri mahamu hula-hula nami. Cak kami namar silo boti mahami tulang. Pasak kami mati gitu tulang. Nami salukna. Huida hami tutu ditikyon tunglasian rohanami di kamu. Sialanima mertami yang detuk kami tu di bata. Asa gabi na niula muna sinur na pinaham muna tu sehat nama do tu hatu robot dia kajol madi hamuna ka keluarga besar merga tabba. Ima tutulang. Dilas ni rohamuna di bek kamu. Tangan nami berbunga-bunga. Sayang dia matutu merhiti tam yang nami tuat tadi batama nama malasoni. Ba adong hatani nama tua nama dok akamang moro. Bindua men na hutang giyang beteng sobo di balian. Alau berdudu hamu widahai merula-hula do akan mertulang. Merhiti tam yang nami. Mangido mahami tobat tadi bata asa sude mahamu dapota persaulian. Songoni mahata siak kami. Wah. Dos rata dong tapi nama bayi. Jay. Inama gabi. Jadi songoni mate. Ala norok kamang murta tu do kami reta tu jolota. Bayi tapi tamadon yang mermemete. Gabi. Jadi songoni mang muru. Baju mulu majunya bernami dohot. Berene bernami. Ya, maju. Jadi si dohonon nami tu amu keluarga besar bergatabba. Adong hatan nama tua nama dokon. Sada silop paubi, dua silop pagadong. Molotung pena boyan non. Kumeme hami bere nami do kono nami. Sudah mahamu dapat uli. Nama lo nami. Baik jo na bagaki.
Panguddalan nami, marmemek geleng nami, las maroha muna. Doon nami asungon hata sumunang-munang. Asa taon ni Sabal nomen na permandian nilang-liang. Oras ba mo akageleng nami na madyalos, songon ni mahami hula-hula muna na mga liyan. Hatai hatataba nakahaduli. Sada pasat tayo ma. Oras ni rohamu tulang. Nung nga di pasu-pasu todimu, siya tiki-tiki na salpu akaberemon. Do berbawa, beremboru. Alay mauwas do pihami, asang giat, pasu-pasu, na naik si pasatomu, di pasatu hatta. Nung nga hutalo hami mememu tulang, buat kamu mahami di tangyang na mangolu. Nung nga hutalo hami tulang, biak ka, so, pol-polmu. Dono nami ma, so ondot na dua-dua. Bakot na marhalto ma, niagata ni Robian. Horas mahami na madalo, tulipat gadda ma di hamak katulang nami na mangalian. So oni ma hata na jepet na botar pasat kami tulang, mau dati. Tem. Ras. Sada dua. Horas. Ya. Asal ni madita na marparibat, terlebih di ina. Na tua ni huta. Pemerintah setempat do pangulan di Huria. Jadi hula-hula nami, Raja Ulu Nebangan, Rajai Purban Rosa Kentara, dohor rombongan. Agar Raja nami pertikianon, hubasatai ma tu pertikian asaroba mu tu bukit dalam nami kerja nami ini mangulubi ulota di pertikian. Soni ma gora-gora di hamu Raja Ulu nami Rajai Purban. Sido boti hami gelengmu Raja nami mulate. Raja Ulu nami Rajai Purban hubogu di dalam nami. Baca penomor-nomor nami bah takas bae. Los huma hula-hula nami sa luhut. Kona tulang nami si Torus si Mamora. Kona niari munti, tulang nami si Laga. Hula-hula na marahama-rapi. Langsung mo dapat dulu tulang. Dapat dulu. Manulang, Dapat dulu tulang. Dapat dulu motor. hula-hula na poso. Dong asahutan nami. Las udur mahita kerajaan nami.
Terus jadi songoni makka raja nami. Raja Bolon molo beto songoni panawonomon nabuhi terpatu pahami kagelingmu las marohani raja. Sahabat di raja. Gabe jalah horas dihamu amang beruna. Kolam neng mangan. So di Diyosan. madihamu amang beruna. Gijangan. Gabe tulang. Persoalan mangan. Tarsingo tu parbuipir. Alang ngasih kobe di paju tarsingo parbuipir. Si dohonon nami tu hamu amang boru. Tung songoni pe parbuipir. Na boy tarpasahat tame. Na tarbuak kami di ulaot di bagasa sadarion. Asa songo padok ni nama tua madohonon nami amang boru. Gabe tulang. Asa firma pokki bahul-bahul mana pesalongan. Asa firma tot di muna salahutna totong mahamu di ramot itu bukan. Matutu raja nami. Jadi hutu tu siya mang baru. Gabe tulang. Di partikian on. Alang ngasih kok di hatan nami pinasatay mamu si partikiat mang baru. Mau lihat tema di hamu salon raja ni hulul nami. Oh, setawi jawa mang baru. Songoni manang di hamu tulang nami. Tarsingot nang songoni di hamu na bona tulang nami bona niari hula-hula na maramarangi hula-hula salahuna. Tarsingot tuhatani parbuipir. Asa pasahat tamu tulang hatamuna. Mo bima di hamuna amang borona mereka Gabe tulang. di bangsa tikyon ula ulas ni roha ima di namang udurhon bere nami nama jalo pasu-pasu parbugaso sian bagas joron itu hatai marhite na posona di silani ale akamang boru Gabe tulang. di bangsa tikyon di pajomuna roma hami tulang muna merga silaban mabuan parbuepir Gabe tulang. di las ni rohanami ima huti-huti ni akana tulangmu di silani akamang boru di las ni rohanami madda potok kamuna siang gia matutu di ulota di bagas sadarion tadlumo bima di berenami asa rumah tangga si perdami rumah tangga si pujio di matutu. tongah-tongah ni keluarga tadlumo binang dia rupan debat Matutu tulang. songon hatani parbu firma si dono nami akamang boru asa pirmen na pokki bahul-bahul pasalongan firma atau dimuna saluhna julu-julu ma adalah ni akapang Matutu raja nami. songoni mah hata sian hami tulang muna mergasila ba mau liati Salu namu raja ni hulul nami. Napur hatamu siya tanok kentara ka raja nami siya kabadolong. Di bagasan na hipasok kamu sa tubogo ni laban nami. Akar raja nami nung atolas rohan nami di harom. Di pangulupion ni ima sumason ni anak kudo paromen nami. Di haron di raja ya ka raja nami. Dilas ni rohamu. Taruli hami mahata ni ima waraspir. Tuhami ka pergi ngolmu. Lumoy ma tu anak nang tu paromen nami ima buru mo ka raja nami. Akatulang nabasa natulang na burju. Paduham mo ni dotong dapat tonon nami ulu poron nami ka raja nami. Asta gia batu firma pokki bol-bala persalongan. Firma to dinami saluda kagelengmu lumo bima. Ihela nang diboromu. Tuarin mangi julu-julu ma nang akka pangomongan. Kalau betul sore kerja nami. Son habanda hama kamana tehon. Na pinasa ni rajai. Itaring boros pira kerja nami. Las marohan ni rajai. Alam ni makatulang nabasa. Padohan ni batu na madokon ni masobana parhula-hula. Tong dosoni hama kailumok kerja nami. Tong nego tami na sobana parhula-hula. Alam ni makarja nami. Di bertikianon mang nabahapen no di haron nami. Todo pemusaran raja ni ulun nami. Mulutong pehola tangan marsobah makarja nami. Iudut si bajujung. Rohan madapoton saluna muraja ni ulun nami. Tung las marohamu kerja nami. Ayron na padohan na batu na madok. Tas sudah indah pulung ati pesakut jadi balia. Tas sudah ada doum. Mengadupi raja ni hula-hula ati pesi berintangan na sosaria. Akatulang na basa. Radi Muhammad Allah di haron sopan nami. Sone bodo nami katulang. Adorang suri. Baik majo godok sobai ba takas bay. Tak sopa hula-hula tak sopa. Tak bauduk. Tak sopa hula-hula tak.
Jadi songoni makatulah.